Yes, all right. Nĩna wĩkwatyo wĩ mũima na wĩ mũseo we mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Silver K Media. Nĩna ũthokya na kũkwata ũeni nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Aingĩ maitũ nĩtũmwĩsĩ mũndũ wĩtawa Stephen Kasolo kana Kĩtole, na ĩno nĩ ngũmbaũ nene kana ngũmbaũ yĩsĩkĩe ya wathi wa gospel kuma ĩlembeta ya Ũkamba. Ĩtina wa mĩsivi ĩlĩ ya video ĩla Stephen Kasolo ũneekie nthĩnĩ wa mũtandao wake wa YouTube, nĩvaumĩlile makũlyo kĩvathũkany'o, na aatĩĩi kana mashambiki make maingĩ matiiwe mena kĩũũyũ na makũlyo maingĩ, na nĩmekwenda mũndũ ũyũ Stephen Kasolo atonye kumĩla sanzũ na kũmaelekya nĩ kyaũ kĩendelee, nũndũ video ila Kasolo wĩkĩie nthĩnĩ wa mũtandao wake wa YouTube nĩmatiie mena maũkũlyo manene na meetha mena kĩũũyũ kingĩ. Yo nĩ kyaũ kĩendelee nthĩnĩ wa thayũ wa mũndũ ũyũ Stephen Kasolo? Ĩkũlyo ĩla ĩnene na yĩla mashambiki maingĩ ma Stephen Kasolo na aatĩĩi onthe ma wathi wa gospel Ũkamba nĩmekwĩkũlya nĩ kana nĩkĩ Kasolo ekwasya vena Yesebeli kana vena Jezebel ũmũatĩĩe mũno, na ve mũndũ ũnũũwetanga, na Kasolo ndekumĩla nesa na kũelesya mũndũ ũũ nũũ, na easya vena mũndũ ũla ũmwĩta kwa ĩsyĩtwa ya Yesebel na nũmũatĩĩe mũno, na eenda kũmũmina. Ndĩsĩ emaanisha kana eenda kũmunya thayũ kana eenda ũmũmina maũndũnĩ make ma wini. Kũu Kasolo nekwasya kana ve mũndũ ũmũatĩĩe mũno, na mũndũ ũũ Kasolo eũweta nũmwĩtie ĩsyĩtwa ya Yesebeli. Na Kasolo ekũya kauntinĩ ya Kitui nũnaandĩkie post ĩmwe nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook na aelesya, aasya kana ĩndĩ we enengete ngoo yake kũmĩĩsya nũndũ ataviw'e tene nĩwakanisw'e, ndĩsĩ akanisw'e nũũ, ewa esũvĩa na Yesebeli ũsu, lakini Kasolo aema kwosa ndeto isu na ũito. Kwoou nĩ kyaũ? Ve na ndeto, ve na kĩndũ kĩte kĩseo kĩendelee nthĩnĩ wa thayũ wa mũndũ ũyũ Stephen Kasolo. Kasolo ũla tũmwĩsĩ kwa kwĩtha e mchangamfu nthĩnĩ wa video ĩla ya mĩtũkĩ weekĩa nthĩnĩ wa mũtandao wake wa YouTube. Stephen Kasolo eonekaa ene na wasya mũleelu, eonekaa e low, yani nde na moods, kana Stephen Kasolo nthĩnĩ wa appearance yake kana body language yake nthĩnĩ wa video ĩla weekĩa nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube ayĩelesya ĩũlũ wa mũndũ ũũ eũmwĩta Yesebeli. Kasolo eonekaa e nthĩ kana eonekaa e low mũno, ate na morale, na kĩĩ o kana ũũ nĩ wonany'o wa kana ve na maũndũ manene mate maseo, kana ve na kaũ, kana ve na itulumo Kasolo wĩsĩle nthĩnĩ wasyo nthĩnĩ wa kyalo kyake kya thayũ na maisha make ma mwanamuziki. Ĩkũlyo yĩla ĩnene tũkwĩkũlya, yo nũũ ũũ Kasolo eũmwĩta Yesebeli? No tũendelee kũatĩana na ngewa ĩno, na ĩndĩ Kasolo easya kana ĩndĩ nekwĩthaa o matukũ mokĩte aiweta nũũ mũndũ ũsu, nũndũ aasya nthĩnĩ wa video ĩla walekya kana mũndũ ũla eũmwĩta Yesebeli nĩ mũndũ mũnene vyũ na mũndũ tũteũtarajia kana nĩwĩsa kwĩka maũndũ ala ũendelee kũmwĩka Stephen Kasolo. Kwoou mwendwa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Silver K Media, nĩtũendelee kũatĩĩa story ĩno, na ĩndĩ kĩla kyonthe kĩkwĩsa ũtokea nĩtwĩtha tũikũmanyĩthya. Keep tuned. Etha nũnamba kũsubscribe, make sure nĩwa subscribe, nĩ kana wĩtha wĩ wa mbee ũkwata maũtũmane kana notification ĩla twekĩa video ĩmbya nthĩnĩ wa YouTube channel yitũ. Goodbye.